Baik, kita mulakan surah At-Taubah ayat 11. Fain tabu, ya. Surah At-Taubah ayat 11. Ada sedia? Boleh kita teruskan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Fain, maka jika tabu telah bertaubat mereka, wa aqamu, dan telah mendirikan mereka as-salata, akan solat, wa atu, dan telah mendatangkan mereka az-zakata, akan zakat, fa ikhwanukum, maka saudara-saudara kamu, fiddin, dalam agama, wa nufassilu, dan kami jelaskan, al-ayati, akan ayat-ayat ini, di kaumin, bagi kaum, ya'lamun, mereka mengetahui. Semak semula. Fa'in tabu wa aqamus salata wa atuz zakah, maka jika telah bertaubat mereka dan telah mendirikan mereka akan solat dan telah mendatangkan mereka akan zakat, fa ikhwanukum fiddin, maka saudara-saudara kamu dalam agama, wa nufassilul ayati liqaumi ya'lamun, dan kami jelaskan akan ayat-ayat ini bagi kaum mereka mengetahui. Mana ayat yang di atas, ya, mereka tidak memelihara hubungan, ya, keluarga atau kerabat, ya, dan juga, ya, tanggungan atau perjanjian, ya, dan mereka itu dikatakan sebagai orang yang melampaui batas. Tapi seandainya mereka sudah bertaubat dan mendirikan solat, mendatangkan zakat, maka dianggap sebagai saudara-saudara kamu dalam agama. Begitulah penjelasan ayat ini, ya, bagi kaum yang mau mengetahui. Baik, sama lagi. Wa in, dan jika nakasu, telah merombak mereka, nakasu, telah merombak mereka, aimanakum, akan aimanahum, akan sumpah-sumpah mereka, mim ba'di, daripada sesudah, ahdihim, janji mereka, wa ta'anu, dan telah menuduh mereka, bracket, mencela, fi dinikum, pada agama kamu, faqatilu, maka perangilah olehmu, a'immatal kufri, akan ketua-ketua
kafir. Innahum, sesungguhnya mereka, la aimana, tiada sumpah, dalam bracket janji, lahum bagi mereka, la'allahum, mudah-mudahan mereka, yantahun, mereka berhenti. Semak semula. Wa in nakasu, dan jika telah merombak mereka, aimanahum, akan sumpah-sumpah mereka. Sumpah-sumpah ini ialah maknanya sumpah janji, ya. Yang dimasukkan di sini sumpah tu sumpah janji. Mim ba'di ahdihim, daripada sesudah, ya, perjanjian mereka. Wa ta'anu, dan telah mencela mereka, atau bahasa lain telah menuduh mereka, fi dinikum, pada agama kamu. Mereka mencela atau menuduh, ya, agama kamu. Mana di situ sudah tentulah, ya, kata-kata keji yang dilemparkan buat agama kamu. Kalau begitu, faqatilu a'immatal kufri, maka perangilah olehmu akan ketua-ketua kafir ini. Innahum, sesungguhnya mereka, la aimana lahum, tiada sumpah bagi mereka. Mana sumpah di sini ialah janji. Yang dimaksudkan janji, sumpah janji. Mana pada masa itu jangan layan lagi. Tidak ada lagi perjanjian yang nak dipegang lagi. Langgar je. Ya, sebab mereka sudah, ya, mencerca, mencela agama kamu. Masa itu tidak lagi ada sumpah atau perjanjian yang nak dipegang. La'allahum yantahun, mudah-mudahan mereka berhenti, ya. Semoga mereka berhenti daripada perbuatan kufur itu, ya. Mula-mula pegang janji, tapi kalau dia dah melampau, ya, lagi mencela agama atau merombak perjanjian, pada masa itu jangan pegang janji mereka lagi. Macam itulah, keras dia, ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-13, ya. Alah, adakah tidak? Alah, adakah tidak? Tuqatiluna, kamu memerangi, kauman, akan kaum, nakasu, telah merombak mereka, aimanahum, akan sumpah-sumpah mereka. Dalam bracket janji, ya. Wahamu, dan telah mencita-cita mereka, biikhraji, untuk mengeluarkan, ar-rasul, rasul. Wahum, walhal mereka, bada'ukum, telah memulai mereka,
akan kamu, bada'ukum telah memulai mereka akan kamu, awwala marrah, awwala pertama, marrah kali. Atahsyawnahum, adakah kamu takut akan mereka? Adakah kamu takut akan mereka? Fallah, maka Allah, ahaku lebih patut, an bahawa tahsyauhu, kamu takuti akannya. Kamu takuti akannya, in kuntum, jika adalah kamu, mukminin, orang-orang yang beriman. Sama semula. Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum, adakah tidak kamu memerangi akan kaum telah merombak mereka akan sumpah-sumpah mereka. Mana yang dimaksudkan rombak sumpah tu rombak janji, ya? Atau bahasa lain, mengapakah kamu tak memerangi kaum yang merombak janji mereka? Wahammu bi ikhrajir rasul, dan telah mencita-cita mereka dengan mengeluarkan rasul, untuk mengeluarkan rasul. Kalau bahasa kasar mengeluar ni makna mengusir, ya, kalau lebih kasar. Maknanya mereka bercita-cita untuk mengeluarkan, atau yang dimaksudkan untuk mengusir rasul. Wahum bada'ukum awwala marrah, walhal mereka telah memulai mereka akan kamu pertama kali. Maknanya hal ini sudah berlaku kepada kamu pertama kali, ya, kamu diusir daripada Mekah ke Madinah. Atahsyaunahu, adakah kamu takut akan mereka? Itu soalannya. Wallahu ahaqqu an tahsyauhu, maka Allah lebih patut bahawa kamu takuti akannya. In kuntum mu'minin, jika adalah kamu orang-orang yang beriman. Jadi dalam hal tauhid, ya, khasyah ataupun bahasa takut, sebenarnya, ya, yang paling kita takuti ialah Allah. Ya, takut kepada, ya, binatang buas, takut kepada kezaliman manusia. Itu takut itu diumpamakan sebagai takut adat. Tapi kalau takut, ya, lebih takut manusia daripada kita takutkan Allah, kepada manusia lebih kita takut, atau kepada senang kita, kepada makhluk kita lebih takut daripada kita takutkan Allah, itu dah jadi ibadat. Jadi artinya itu dah syirik, ya. Sebab itu dalam hal takut ini juga boleh jadi syirik, ya, sebab takut ini juga termasuk ibadat. Sebab itu takut yang kita paling takuti ialah kepada Allah, ya. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Dalam ayat lain, kecintaan juga, ya, kalau kita lebihkan kepada selain daripada Allah Ta'ala pun jadi syirik. Jadi orang beriman, ya, asyaddu hubban lillah, ya, lebih sangat kecintaannya hanya kepada Allah, ya. Surah Baqarah. Di sini persoalannya, adakah kamu takut akan Allah? Ya, adakah kamu takut akan mereka? Ya, walhal, ya, patutnya kamu lebih takut kepada Allah Ta'ala. Jadi sebab itu, ya, takut kepada makhluk
dikategorikan takut tu takut adat. Tapi kalau dah melampau takutnya, dah jadi ibadat, maka pada masa itu ya kita boleh jatuh syirik. Ya. Oleh itu, ya, takut sebenar-benarnya hanya kepada Allah. Dalam ayat lain nanti kita akan jumpa, ya, walam yahsha illallah, ya, walam yahsha illallah, ya, dan tidak ia takut melainkan hanya kepada Allah. Ada ayat lain, ya. Baik, kita sambung lagi ayat ke berapa tadi? Okay. Ayat yang ke-14, ya. Sambung lagi. Qatiluhum, perangilah olehmu akan mereka. Yu'azzibhum, ia azab akan mereka. Allahu, oleh Allah. Biaidikum, dengan tangan-tangan kamu. Wayuhzihim, dan ia hinakan akan mereka. Dan ia hinakan akan mereka. Wayansurkum, dan ia tolong akan kamu. Alaihim, atas mereka. Wayashfi, dan ia puaskan. Dalam bracket legakan. Legakan. Sudura, akan dada-dada. Kaumin, kaum, mukminin, orang-orang yang beriman. Simak semula. Qatiluhum, perangilah olehmu akan mereka. Mana Allah perintahkan supaya perangi mereka, ya, yang telah menghinakan, merendah-rendahkan agama kamu. Yu'azzibhumullahu biaidikum, ia azab akan mereka oleh Allah dengan tangan-tangan kamu. Maksudnya apa? Allah akan azab mereka dengan perantaraan tangan-tangan kamu. Tangan-tangan kamu orang mukmin, ya. Jadi itu di antara azab Allah, dengan perantaraan tangan-tangan orang mukmin yang memerangi mereka. Wayuhzihim, dan ia hinakan akan mereka. Hina di situ, ya, mereka akan ditawan, ya, jadi tawanan dalam kekuasaan orang mukmin. Itu satu hina buat mereka. Wayansurkum alaihim, dan ia tolong akan kamu atas mereka. Atas ni daripada mana atas ke bawah. Jadi maknanya Allah tolong kamu mengalahkan mereka. Sebab atas ke bawah jatuh. Itu ia mengalahkan, menimpa. Jadi maknanya, dan ia menolong akan kamu atas mereka. Maksudnya ya Allah menolong akan kamu, ya, mengalahkan mereka. Wa yashfi sudura qaumi mu'minin, dan ia puaskan atau ia legakan akan dada-dada kaum orang-orang yang beriman. Maknanya hati orang beriman rasa lega, ya, dengan turunnya ayat ini. Wa yuzhib, sambung lagi ayat yang ke-15. Wa yuzhib, dan ia hilangkan. Ghaiza, akan kemarahan. Akan kemarahan. Qulubihim, hati-hati mereka.
Wa yatubu, dan ia menerima taubat. Allahu, oleh Allah, ala, atas, man, orang yang, yasha'u, ia kendaki. Wallahu, dan Allah, alimun, amat mengetahui, hakim, lagi amat bijaksana. Baik, saya masuk semula. Wa yuzhib ghaidha qulubihim, dan ia hilangkan akan kemarahan hati-hati mereka. Dan ia hilangkan kemarahan hati-hati mereka. Wa yatubullahu ala man yasha, dan ia terima taubat oleh Allah atas orang yang ia kendaki. Jadi hati-hati orang-orang yang kafir, ya, pada masa itu puas, ya, marah sangat, ya, akhirnya, ya, Allah kalahkan mereka dengan perantaraan tangan-tangan orang-orang yang beriman. Dan Allah terima taubat ke atas orang yang ia kendaki. Ya, maka dipersilakan. Siapa yang nak masuk Islam, ya, dipersilakan. Ya, seperti, ya, Abu Sufyan, ya. Nah, Allah terima taubatnya. Wallahu alimun hakim, dan Allah amat mengetahui lagi amat bijaksana. Baik, kita sambung lagi ayat yang selanjutnya, ayat 16. Atau apakah? Hasibtum, telah menyangka kamu. Bahwa tutsroku, kamu ditinggalkan. Walamma, dan belum lagi, ya'lami, ia buktikan, Allahu, oleh Allah, allazina, akan orang-orang yang, jahadu, telah berjihad mereka, minkum, di antara kamu. Walam, dan tidak, yattakhizuna, mereka mengambil, min dunillah, min daripada dunillah, selain Allah, wala, dan tidak, rasulihi, rasulnya, wala, dan tidak, mukminin, orang-orang yang beriman. Walijah, sebagai sahabat karib. Wallah, dan Allah, khabirun, amat mengetahui perkhabaran, bima, dengan apa yang, ta'malun, kamu kerjakan.
Baik, saya mas mula. Am hasibtum an tutraku, atau apakah telah menyangka kamu bahawa kamu ditinggalkan? Atau bahasa lain kita katakan, atau apakah telah menyangka kamu bahawa kamu dibiarkan begitu saja? Macam tu. Kamu ditinggalkan begitu saja, kamu dibiarkan begitu saja. Walamma ya'lamillahu allazina jahadu minkum. Dan belum lagi ia buktikan oleh Allah orang-orang yang telah berjihad mereka di antara kamu. Mana belum terbukti lagi di sisi Allah Ta'ala siapa yang benar-benar berjihad di jalannya, berjihad ikhlas di jalannya. Belum terbukti lagi di antara kamu. Walam yattakhidhu min dunillahi, dan tidak mereka mengambil daripada selain Allah wala rasuli, dan tidak rasulnya, walal mu'minin, dan tidak orang-orang yang beriman, walijah, sebagai sahabat karib. Maknanya belum terbukti lagi. Satu tadi orang-orang yang berjihad, belum terbukti lagi di sisi Allah siapa yang benar-benar berjihad di jalannya. Yang kedua, belum terbukti lagi orang yang tidak menjadikan sahabat karib selain daripada Allah, Rasul, dan orang mukmin. Sebab di antara mereka lebih bersahabat dengan orang kafir daripada orang-orang mukmin. Lebih percaya kepada orang kafir daripada orang mukmin. Dan tidak dijadikan Allah, Rasul, orang mukmin ini sebagai sahabat. Jadi artinya ayat ini berupa satu tempelak. Adakah kamu ditinggalkan begitu saja? Mana dengan keimanan itu kamu dibiarkan begitu saja? Belum terbukti lagi siapa yang berjihad di antara kamu dan siapa yang benar-benar mengambil Allah, Rasul, dan orang mukmin sebagai sahabat. Belum terbukti lagi. Wallahu khabirum bima ta'malun, dan Allah amat mengetahui perkhabaran dengan apa yang kamu kerjakan. Mana segala berita, khabir kan daripada khabar. Jadi segala berita, apa yang kamu kerjakan pada ilmu Allah. Allah mengetahui segala berita. Jadi ayat ini menunjukkan apa? Menunjukkan suruh sungguh-sungguh dalam memenangkan agama Allah. Yang keduanya, utamakan sahabat karib itu ialah Allah, Rasul, dan orang mukmin. Itu sebagai sahabat karib. Jangan kita lebihkan orang-orang yang tidak bertuhankan Allah, tidak bernabikan Rasul, kita sanjung, kita puji, kita puja, dan hati kita busuk terhadap orang-orang mukmin. Jangan demikian. Kemudian ayat 17. Makana, tiada adalah ia, lil musyrikina, bagi orang-orang musyrikin, an bahawa ya'muru, mereka memakmurkan, masajid Allah, akan masjid-masjid Allah. Syahidina, orang-orang yang menyaksikan, ala, atas, anfusihim, diri-diri mereka,
bil kufri dengan kekufuran. Ulaika orang-orang itu habitat telah gugur ia. Telah gugur ia a'maluhum oleh amal-amal mereka. Wa finnar dan dalam neraka hum mereka khalidun orang-orang yang kekal. Baik, saya masuk mula. Maka nalil musyrikina ayyamuru masajid Allah. Tiada adalah ia bagi orang-orang musyrikin bahawa mereka memakmurkan akan masjid-masjid Allah. Faham? Maksudnya apa? Maksudnya orang-orang musyrikin tak layak untuk memakmurkan masjid-masjid Allah. Kan asalnya Mekah tu dipegang oleh orang musyrikin. Jadi orang musyrikin yang memakmurkan Mekah atau Kaabah, tak layak, tak patut orang musyrikin yang memakmurkan masjid-masjid Allah. Syahidina ala anfusihim bil kufri. Orang-orang yang menyaksikan atas diri-diri mereka dengan kekufuran. Maksudnya mereka sendiri menyaksikan diri mereka sendiri adalah kafir, adalah kufur. Jadi Allah memberi peluang sedikit masa buat mereka berada di tanah haram itu sampai ketikanya Allah letakkan balik amanah itu kepada mereka yang memakmurkan, yang benar-benar memakmurkan Masjidil Haram itu, ataupun masjid-masjid Allah. Jadi yang memakmurkan masjid-masjid Allah bukan golongan kufar ini. Mereka tidak layak. Ulaika, orang-orang itu habitat a'maluhum, telah gugur ia oleh amal-amal mereka. Finnar wa finnar, dan dalam neraka. Hum khalidun, mereka orang-orang yang kekal. Allah dah bagi tahu amal-amal orang-orang kafir ini, orang musyrikin ini, semuanya gugur. Tidak ada erti di sisi Allah, baik sedekahnya, kebaikannya, dan segala apa jua amal bakti dia, semua tidak berpahala di sisi Allah Ta'ala. Bagaikan haba'an mansurah, bagaikan debu yang berterbangan. Di akhirat besok, mereka orang-orang yang kekal dalam azab. Jadi salah satu penyebab kekal kerana mati dalam keadaan kufur, mati dalam keadaan mempersekutukan Allah. Itu yang menyebabkan khalidun, kekal dia dalam azab itu. Baik, ayat yang ke-18. Innama, sesungguhnya tidak lain. Ya'muru, ia memakmurkan. Masajid Allah, akan masjid-masjid Allah. Kalau satu dipanggil masjid, kalau banyak masjid, masajid. Kalau satu masjid, banyaknya masajid. Itu dia jamak. Masjid-masjid Allah. Man, orang yang amana, telah beriman ia, billahi, dengan Allah, wal yaumil akhir, dan hari akhirat.
Wa aqamu dan telah wa aqama dan telah mendirikan ia as-salata akan solat. Wa ata dan telah mendatangkan ia az-zakata akan zakat. Walam dan tidak yahsha ia takut. Illallah melainkan Allah. Fa'asa maka mudah-mudahan ulaika orang-orang itu bahawa yakunu adalah mereka minal muhtadin daripada orang-orang yang terpimpin. Baik, saya masuk mula. Ayat ini adalah penting dalam segi pengisian masjid. Innama ya'muru masajidallah. Sesungguhnya tidak lain. Kalau dalam pelajaran nahwu ni, innama ni dikatakan sebagai huruf pembatas. Huruf pembatas. Pembatas ni maknanya macam kita kata la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Jadi illa tu dengan makna melainkan. Jadi melainkan itu dia termasuk huruf pembatas. Jadi tidak ada Tuhan yang berhak kita akui, kita sembah melainkan Allah. Jadi melainkan tu jadi pembatas. Artinya hanya kepada Allah saja. Sama dengan innama. Innama juga termasuk huruf pembatas. Jadi sesungguhnya tidak lain. Artinya tak ada lain lagi. Ya'muru masajidallah. Ia memakmurkan akan masjid-masjid Allah. Man amana billah. Orang yang telah beriman ia dengan Allah. Wal yaumil akhir dan hari akhirat. Inilah taraf atau kedudukan. Orang yang patut memakmurkan masjid ini. Orang yang beriman dengan Allah. Dan orang yang beriman dengan hari akhirat. Lagi wa aqama solah. Dan telah mendatangkan ia akan wa aqama solah. Dan telah mendirikan ia akan solat. Wa ataz zakah. Dan telah mendatangkan ia akan zakat. Walam yahsha ilallah. Dan tidak ia takut melainkan Allah. Jadi inilah yang dikatakan yang patut memakmurkan Allah. Orang yang patut memakmurkan Allah ini dia. Iaitu yang beriman dengan Allah, beriman dengan hari akhirat. Yang mendirikan solat, mendatangkan zakat. Dan tidak takut hanya kepada Allah. Hanya takutkan Allah. Ini yang dikatakan sebagai orang yang patut memakmurkan masjid-masjid Allah. Terkadang kita rasa segan atau kita rasa malu dengan keadaan orang-orang kita yang mentadbir masjid. Selalu kecoh. Kadang bergaduh. Berebut-rebut jawatan dalam masjid. Kemudian saling dengki, jangan ceritalah. Saling dengki, menuduh dan sebagainya biasa. Jadi di mana keikhlasan
yang dikatakan mereka sebagai pentadbir masjid. Jadi di sinilah nak mencari benar-benar orang yang benar-benar memakmurkan masjid ini ialah bertaraf orang yang benar beriman dengan Allah dan hari akhirat. Terkadang orang memilih pengurusi, memilih ahli jawatan kuasa, dipilih terdiri daripada mereka kadang yang baru nak kenal masjid, tapi perangai macam sebelumnya lagi. Jadi hal-hal yang macam ni yang merosakkan kadang organisasi dalam masjid. Sebab itu orang yang nak benar-benar nak memakmurkan masjid ni mesti terdiri daripada mereka yang benar-benar takutkan Allah. Ini tidak. Bila jadi teringat bila jadi bendahari. Ada setengah masjid kalau dia jadi bendahari, dia megah. Dengan simpanan masjid tu sampai ratus ribu. Dia megah, dia sebagai bendahari ini dapat menyimpan duit sampai ratus ribu. Tapi bila kerosakan dalam masjid yang melibatkan masjid, duit itu tak digunakan. Nak minta bantuan lagi. Untuk membaiki itu, membaiki ini. Padahal duit masjid itu digunakan untuk kepentingan jamaah. Untuk keselesaan jamaah. Apa yang tak selesa bagi jamaah, maka duit itu digunakan, cepat digunakan. Kalau dapat jangan banyak simpanan, melainkan banyak dikeluarkan untuk kepentingan jemaah, keselesaan jemaah. Supaya apa? Yang menderma, yang bersedekah, cepat dapat pahala. Ini disimpan saja dan bermegah-megah dengan kedudukannya sebagai bendahari. Ini sebenarnya salah. Sifat macam ni bukan sifat takutkan Allah. Sifat nak bermegah-megah. Jadi macam ni tak layak kalau dia sebagai anggota yang memakmurkan masjid Allah. Fasa, maka mudah-mudahan ulaika orang-orang itu an yakunu minal muhtadin. Maka mudah-mudahan orang-orang itu bahawa mereka jadi daripada atau bahawa adalah mereka daripada orang-orang yang terpimpin. Jadi ini sini dah menunjukkan kalau ada taraf yang macam ini, inilah orang yang akan mendapat pimpinan ataupun hidayah Allah Ta'ala. Jadi kita punya kuliah sampai ayat 18 dulu. Selepas ni kalau ada perbincangan kita bincangkan. Sadaqallahul azim.